Class 10 5.32. Question number 1. Question number 1 को Roman number 1. Question is find the sum of the following APs. Roman number 2, 7, 12 and the other 2 10 terms. भनेपछि APs हाम्रो छ के छ क्वेशन कति छ भन्दा चाहिँ 2, 7, 11, 12 and the other 2 10 terms, and we have to find sum of SN, sum of the AP, sum of the following APs. यिनीहरु चाहिँ AP छ त्यसबाट हामीले SN निकाल्नु पर्छ हैन. And solution मा लेख्न सकिन्छ हामीले given that is A1 equals to 2, A2 equals to 7, A3 equals to 12, and 10 term भनेपछि and n equals to 10 n चाहिँ हाम्रो कति छ 10 दिएको छ. And now we have to find the SN भनेपछि SN मा निकाल्दाखेरि d को भ्यालु पनि हामीलाई खाँचो पर्छ. त्यहाँनेर d को भ्यालु d equals to A2 minus A1, and A2 7 minus 2, that will get 5. D को भ्यालु कति आयो 5 आयो. Now अब हाम्रो n पनि छ अनि 5 पनि d पनि छ भने a पनि छ. And now we have to put फर्मुला मा हामीले के गर्छ हाल्नु पर्छ. Sn equals to n by 2 2a plus n minus d. This implies n को value S10 equals to 10 by 2. n को प्लेस मा 10 लाउने, n को प्लेस मा 10 and 2 into a को बदलीमा 2 छ 2 plus n को बदलीमा 10 minus 1 into d को भ्यालुमा 5, and this implies S10 equals to 2 1 the 2, 2 5 the 10, यसरी क्यान्सल हुन्छ 2 5 the 10 and 5 2 2 the 4 plus 10 मा minus 1 गरे 9 into 5. This implies S10 equals to 5 and 4 plus 45. 9 5 जा गरिन्छ 45 and 5 equals to यो 4 ल 45 जोड्दाखेरि कति छ 49 and 49 by 5 कसरी हुन्छ 49 by 5 ले के गर्नु मल्टिप्लाई गर्नु छ 5 9 जा 45 5 24 हैन 24. Two, 4, 5. The sum चाहिँ कति आयो हाम्रो 245, which is required solution. Required solution. Next question
Question number 2. Find the sum given below. हामीले के गर्ने निकाल्नुपर्छ सम निकाल्नु छ मुनि दिएको क्वेशनहरुमा. We have to find sum. To Roman number 1. Question 7 plus 10 by 1 by 2 plus 14 plus dot plus 84. We have to find sum. यानी के निकाल्नुपर्छ हामीले sum निकाल्नुपर्छ. Sum. Solution. अब यो हाम्रो फर्स्ट टर्म हो, सेकेन्ड टर्म, थर्ड टर्म एन्ड यो लास्ट टर्म. एन टर्म भन्न पनि हामी सक्छ, एएन टर्म भन्न पनि सक्छ, लास्ट टर्म. ठीक छ. एन्ड त्यहाँदेखि हामीले भ्यालु ए निकाल्नुपर्छ, एन डी निकाल्नुपर्छ, एन अनि एन को भ्यालु निकालेपछि हामीले सम निकाल्नुपर्छ. नाउ given that a1 that is a1 equals to 7, a2 equals to 10 1 by 2. यसलाई कसरी लेख्न सक्छ? मिक्स फ्र्याक्सनलाई के लेख्न सक्छ? 2 10 जा 20 21 by 2 and a3 equals to 14 and last term an equals to 84 and d को निकाल्नु. d. Now since d equals to a2 minus a1 equals to a2 21 by 2 minus 7. यहाँ एलसीएम गर्दा पनि हुन्छ या क्रस मल्टिप्लिकेसन गर्दा पनि हुन्छ. क्रस मल्टिप्लिकेसन गर्दाखेरि 1 2 जा 2 1 जा 2 and 21 into 1 21 minus 2 7 जा गर्दा हुन्छ 7 2 जा गर्दा हुन्छ 7 2 जा 14. 21 6 7 by 2 7 by 2 आउँछ हैन. and now to अब हामीलाई के निकाल्नु छ? n निकाल्नु पर्छ. an equals to a plus n minus d. This implies an को हाम्रो भ्यालु कति छ? 84 equals to a को भ्यालु 7 plus n को we have to find n minus 1, d को भ्यालु 7 by 2 and this implies 84. यो 7 छ यता आउँदा minus 7 equals to n minus 1 into 7 by 2 and we have to find n and this implies 84 मा चाहिँ 7 माइनस गर्दा 4 मा सबट्र्याक्ट हुनु सक्दैन and बरो लाँदाखेरि 14 7 77 equal to n minus 1 into 7 by 2 अनि this implies अब यो दुईटाले हामीले यो दुईटा छ यसलाई एक्सचेन्ज यतापटि ल्याउँ. we have to easy to find 7 equals to 77 जब कुनै पनि नम्बर इन्टुमा छ उतापटि जाँदा इन्टु चाहिँ डिभाइडमा हुन्छ, डिभाइड चाहिँ इन्टुमा भएर जान्छ भनेपछि n minus 1 equals to 77 यो डिभाइडमा छ उता जाँदा इन्टु भएर जान्छ भने यो 7 इन्टुमा छ
only 7 1 7, 7 11 77, and this implies n minus 1 equals to 22. This implies n equals to 22 उता जाँदा plus 1, that is 23. कति आउँछ 23. n को भ्यालु कति आयो 23. अब हामीले पायो a पनि हामीले पाएको छ, d पनि पाएको छ, n पनि पाएको छ भने n पनि पाएको छ भने हामीले अब sn मा लाउनु पर्छ हैन. Now Sn equals to n by 2 2a plus n minus d. यसमा लगाएपछि के हुन्छ s 23 equals to 23 by 2 and 2 into 7 plus 23 minus 1 into 7 by 2 and 23 by 2 and 14 plus 22 into 7 by 2. 2 1 जा 2 2 11 जा 22 किन छ इन्टु छ भने we have to cancel. हामीले क्यान्सल गर्नु सक्छ, क्यान्सल गर्नु सक्छ. अनि के हुन्छ b equal to 23 by 2 equals to 14 plus कितना आया 77 77. This is 23 by 2 यसलाई दुईटालाई 77 by 14 लाई जोड्दाखेरि 90 into 91 91 अब इन्टु मा छ 23 र 91 लाई इन्टु गरेर 1 3 जा 3 1 2 जा 2 into 3 9 जा 27 7 2 8 9 2 जा 18 plus 2 23 9 0 2. You will get 293 by 2. The sum of the Sn is 293 and which is required solution. Next question 3. In an AP given A equals to 5, D equals to 3, AN equals to 50 and find N and Sn. हामीले के भन्छ गिवन के छ A पनि दिएको छ, D पनि दिएको छ अनि AN पनि दिएको छ, लास्ट टर्म या nth टर्म अनि हामीलाई फाइन्ड गर्नु भनेको छ n अनि सम निकाल्नु भनेको छ भनेपछि we already know that all these formulas and we have to find the n and sn. So 3 को Roman number 1 given that A equals to 5 and in this way D equals to 3, D equals to 3 and AN equals to 50 and we have to find the N and Sn. N ल Sn चाहिँ हामीले के गर्नुपर्छ फाइन्ड गर्नुपर्छ भन्दाखेरि now AN को फर्मुला छ NN को फर्मुला छ A plus N minus D को फर्मुला छ हैन and this implies AN को भ्यालु कति छ 50 equals to A 5 plus N minus 1 into D को भ्यालु 3 and
50 यो 5 यता 5 हुन्छ equals to n minus 1 into 3 and you will get 50 मा minus 5 घटाउँदाखेरि you will get 45 and equals to n minus 1 into 3 and यसलाई डल्लै एक्सचेन्ज गर्दाखेरि n minus 1 into 3 equals to 45 and this implies n minus 1 equals to 45 by 3 3 ले काटिन्छ 3 1 जा 3 4 मा 3 1 रह्यो उता जाँदा 15 हुन्छ 3 5 जा 15 हुन्छ and this implies n equals to 15 यहाँ 1 छ उतापटि बगेर जाँदाखेरि प्लस भएर जान्छ +1 we will get 16 we will get 16 n को भ्यालु कति आयो 16 आयो and now we have to find sn अब सबै कुरा हामीलाई अलरेडी हामीलाई फाइन्ड भइसक्यो n पनि छ a पनि छ अनि b पनि छ भने we easily find sn again sn equals to n by 2a plus n minus b and this implies sn n को प्लेसमा कति छ 16 and 16 by 2 and 2 into 5 value 5 put गर अनि 16 minus 1 into d 3 and 2 1 जा 2 2 8 जा 16 8 and 10 plus 15 into 3 15 16 मा 1 सब्ट्र्याक्ट गरे 16 15 16 मा 1 सब्ट्र्याक्ट 15 and 2 1 जा 2 2 8 जा 16 you will get 8 and 8 and 10 plus 15 3 जा 45 and you will get 55 into 55 you will get 55 and you have to multiply both and 8 5 ja 40 that will be 40 and 4 remaining and again 8 5 ja 40 and add to 4 that you will get 44 and you will get 44 and in this way therefore n equals to 16 and s16 equals to 440 which is required solution up to this